ဒီလက်ထိတ်ရှူတော့ငါစဉ်းစားအဲ့ဒီလက်ထိတ်ကလေအဲ့ဒီထိတ်လေးမှာထိသွားတဲ့ဟာလေးကလေအဲ့ဒီလက်ထိတ်ကလေစပွဲလည်းမသိဘူးတက်တာလည်းမသိဘူးကျွန်တော်ကဒီကမျက်စိနဲ့ဒီဘက်ကနေပေါ့ကြည့်နေလို့လက်တွေစပွဲတွေတိနေဒီလက်ထိတ်ရှူတော့ငါစဉ်းစားအဲ့ဒီလက်ထိတ်ကလေအဲ့ဒီထိတ်လေးမှာထိသွားတဲ့ဟာလေးကလေအဲ့ဒီထိတ်ကလေစပွဲလည်းမသိဘူးတက်တာလည်းမသိဘူးကျွန်တော်ကဒီကမျက်
เนี่ยล่ะเนี่ยล่ะบะเน่ตื่นหาเลยลูกတွေก็น้าแหละเอาดิเล็ดเท่ชื่อรองเลยไอ้เล็ดเท่ชื่อรองบ่ตีเลยด่าเว้ด่าโหลชินเนี่ยคงแล้วไม่ตีเนี่ยก้อกูนี่เนี่ยสิ้นซ้าจีบะญานลีเนี่ยเนี่ยต้องจีตามมาลูกတွေကိုလူတွေอ่ะไอ้หลอกที่ตื่นมาย่ะละตีเลยลูกတွေจ้องเน่ๆลีสิ้นซีญานลีเนี่ยเล็ดเท่เนี่ยที่จีไอ้เล็ดเท่ก็คงโลตีละซวยโลตีละบ้ามาไม่ตีกูกูกูญานลีเนี่ยเนี่ยต้องจีตามมา เออไอ้อ่ะสั่นตะเพียงๆเมียนตัวเลยมั้ยทีนี้ตะเพียงๆวิปัตตนาเนี่ยตบตบว่าเอาน้าเลยกิเลสตาเหงี้ยงจ้องก็ตบปอกตัวไอ้สินนี่ยောက်ตัวญานก๊อกตัดตัวเลยอาชีกันนี่ไอ้ตายน่ะรู้ก็ရှိတယ်ဒီလမ်းจ้องนี่ก็ดูโหลช่องอะไรสุดาไม่ติดหุဖြစ်เนี่ยလက်ထိတ်ชูรองเนี่ยပဲจิไอ้လက်ထိတ်ชูรองเนี่ยบ้ามาไม่ติดมาราเปาะดาปูดาไอ้ด่าเลยบ้ามาไม่ติดเนาะ ก็กูลิสร้างจิไอ้กั่วจ้ากောက်တယ်กောက်เตชาตู้อတိုင်းดันแล้วตูแล้วตมารีนี่ရှိတယ်จีนတော့ว่าเตชาไม่ไอ้แท้โหเตชาป่ายๆในๆไม่หลุดอ่ะโรงงานตะคู่โรงงานเปาะดิปอเป็ดหลุดนะฮะอโลไล่แต่กะเลไม่จောက်หุဖြစ်ดิลูกนี่จောက်อ๋อบลูจောက်อ๋อมาเราไม่ได้ดิลูกนี่แล้วไม่จောက်แต่หุဖြစ် แต่เจ้าเฉียงตลอดส่องแต่เลยแล้วก็จี้เลยไปเลยอ่ะมาแต่เจ้าเฉียงส่องมาแล้วเปิ้ลก็ไม่จောက်ดอกทําไมวะถั่วตาบ้าจ้องมาตันเตียโหจောက်อ่ะมั้ยกิเลสตันผิดแต่เลยจောက်อ่ะไม่ได้เอาเปล่าดาบะดีญานเนี่ยจောက်ผู้เปล่าปะดาบะดูอ่ะญานเนี่ยไม่จောက်แต่ผู้ชิงจောက်เห็นน่ะจောက်แต่แต่อะมาชิงจောက်เห็นน่ะไม่เปล่ายังไม่สวยเนี่ยเปล่ายังก็ตัวจောက်อ่ะไอ้เปล่าได้หลุนน่ะตอนชั่วไม่เนยแย่จ้ะมันลีไอ้หลุโหจောက်แ
ဘူးအဲ့ရလိုနေတယ်အဲ့တော့ဖိဖိစီစီလေးနှလုံးသွင်းကြည့်လက်ထိတ်လေးကစဉ်းစားကြည့်အဲ့လက်ထိတ်လေးရဲ့ထိတဲ့နေရာဘာမှမသိခုံလည်းမသိဇွဲလည်းမသိရွှေလည်းမသိငွေလည်းမသိပက်ဆံလည်းမသိဘူးကရင်စာရွက်ပဲအဲ့ထိတာလေးပဲသိမယ်ဆယ်ရွက်ကိုထိနေအဲ့လိုဖြစ်သွားပါလိမ့်မယ်နော်အဲ့လက်နဲ့ဒီထိတဲ့နေရာကွက်ချားလေးတည်ရတာအလွယ်ဆုံးပဲဗျာနားနဲ့လည်းကွက်ချားမသိဘူးလူတွေကမသိနိုင်သေးဘူးကိုယ့်ရဲ့နောက်ကြသိပါတယ်နောက်ကြနောက်ကြတော့အတန်နေရာကြားတော့ကြားတယ်နာမည်တွေမပေါ်ဘူးဆိုတာသိလာတယ်ကြားကမတ်တပ်တွေဖြစ်မြင်ကမတ်တပ်ဆိုမြင်တဲ့နာမည်တွေမပေါ်ဘူးအဲ့တော့စားတယ်ชาวมาก็ตื่นจิย้ายตาไปปรอไอ้เหย่กาแฟหมอบผู้ซะตะบ้อปอกล่ะเมียนล่ะนะเนาะเตียะตะบ้อมาฮ้ออยู่ดิบายลงมาจิโลตื่นไปเนี่ยมาตื่นไปนี่ภิแล้วกูอ่ะตื่นในขาจะเลยดิกูอ่ะเตชาตื่นน่ะเสดไอ้ดิตื่นเลยกูบัวไอ้ตะมากูตื่นเนี่ยบาเพิ่นตะมารีอ่ะผิดเนี่ยญานนี่ป่วนสึกก็สินเจนน่ะแม้ตัวอจ่อเลี้ยอยู่ล่ะเสียอจ่อซ้าบ่เนาะကိုယ်အမြင်နဲ့အကျော်အကျော်မျက်စိကမြင်တဲ့ရဲ့အကျော်မှမဟုတ်ဘူးလေအကျော်ကတသက်နာမည်ကြီးဖြစ်နေအကျော်ဆိုတာနာမည်မျက်စိနဲ့မြင်တာမြင်တဲ့အတိုင်းပဲသိတာအကျော်မဟုတ်ဘူးတက်နာမည်ပေါ်တော့နာမည်လေးချုပ်တော့ကိုင်ကြီးရောလည်းဘာပဲတွေ့တော့အကျော်မတွေ့ပူတာတွေ့တယ်လက်ထိတ်ကပူတာပဲတွေ့တယ်လက်ထိတ်မှာတော့အကျော်တော့ကျော်ပြီးသားလေးဆိုတော့ဘာဖြစ်လဲပူနာပေါ့လက်ထိတ်ကအကျော်မတွေ့ဘာကြီးသွားတွေ့တာပူတာတွေ့တယ်ကိုင်ကြီးရောလည်းပူတယ်နှကောင်းနဲ့ရောလည်းအနံ့ပဲတွေ့တယ်စာကျော်လည်းရတာပဲတွေ့တယ်သူအဲ့လိုကြီးအပိုင်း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 ကိုညံဖြတ်ပြင်းသွားတယ်သူကအကျော်ဆိုရင်နာမည်လေးပေးထားရင် communicator နဲ့တရားလုပ်ဖို့ပဲဆိုတာစိတ်ထဲမှာဒီသူပုံသဏ္ဍာန် form နေတော့ကြည့်ရဲ့အဲ့ရအကျော်မုံမှန်းသိသွားတယ်စိတ်ကအကျော်ဆိုရင်ပြုတ်သွားပြီအကျော်ဆိုရင်ဒါအကျော်ဆိုတာနာမည်လေးတစ်ခုပဲတက်တက်ပေးထားတယ်တကယ်အကျော်မဟုတ်ဘူးအကျော်ကနာမည်တစ်ခုပဲတယောက်နဲ့တယောက်ပြောဖို့ဆိုဖို့မြင်တာကအဲ့မြင်တဲ့အတိုင်းလေးပဲသိတာပဲမြင်တာကြီးကတော့အကျော်မဟုတ်ဘူးသူသိကြသွားတယ်နောက်ကျကိုယ့်ရဲ့ဒီသတိဝိရိယတမာရီဆွမ်းတဲ့ကြောင့်ပိုင်းပိုင်းခြားခြားကိုယ်မှာဘရုမမေးစရာမလိုအဲ့ဒါကြီးလည်းဘရုမသွားမေးမနေနဲ့ဘရုမမှဖြေမပေးနိုင်ကိုယ့်ကိုယ်ပဲသိသွားတာပါပဲအဲဖြတ်တန်းခဲ့တဲ့တခြားမှာအဲ့တော့ကျွန်တော်အများကြီးပြောခဲ့တယ်လူတွေကတညာဆိုရှိတယ်မတတတဲ့သဘောပဲအဲ့ဒီတညာတို့သူမှတ်တာကိုမပါလေကားလေးတက်ကြည့်အစတက်လိုက်တယ်ဘလောက်မြင့်နေတာသိတယ်အမှနောက်ကခြေတော့ကြည့်တယ်လေသူကသူတက်သွားတာဗျကိုကချိန်နေသေးရမလို့တညာတို့သူခြေလိုက်တာမှတ်ပြီးသားတို့သူတက်တယ်
tenya belau mien ya belau kuah biu mendo, aku mulu tuh ada. Eh, tenya hari mana gua lain macam ini lihat deh. Telan lu jenis kuah kena yang nak kuat tuan tuan ini ya. Aiy tuan tuan ini ya, tuan ni tu boleh mami uci odi beri cium biu. Aja ni ni mai tuan aiy pon ya. Setiap orang, no aiy dari uli ada mari kau ya. Tiap atau dia cinti ramu, aiy lau tin syara ye yendi lah. Wenli tuali macam lau yudi di ramu, mien di ramu. Eh aiy ya dah tin syara. Ia itu sejak pola lah, begini tu mah. Luri dia tiada pialu je, luri dia, jadi mila lekak jala. Mungkin itu hal itu, mampu naik dia. Eh, ini sahaja piala lah tu, mila lah. Tu cuma tu terkama, alu mami ibu, dia ada tu. No, alu ini tiada mama, ya, alu, jangan percaya kepada hal ini, pialu pia. Jadi culu je, ini lagi pola sejak mah. Patut mila, ini lagi. Mereka mila mau tercium hidup, tercium kulit lalu lalap pakai mana nanti. Tertinga bahannya perahu jodoh. Di mengon siaru ya, tergeh udah. Kenapa? Tertinga bahannya berpenai deh. Tertinga deh, hanya pakai mana nanti jodoh. Tercium hidup lah. Tercium hidup lah. Mnyai dia malam, liga di liga telar. Ait telar cuma tercium yang dobi. Ait tertinga, eh awal lucu nih. Tertinga upah pakai mana nanti bawa pak. Tertinga bahan sura. Naja ayah lini zada lili liga asas tu nalo tu nih. Wika menapsi lah. Caja lili. Penai lah, telah aku ya pawai. Di luar tu aja ada, betul sembi betul sembi nalu. Enak, wibat nazar hupa. Tanya asal tu boleh liga telah tanya. Emas liga telah tu tanya alu mesti ikutian. Tanya tu tu mana, belau cewa mesti tanya tu tu tidur. Ada ku piao piao me, alu muda. Jino no piao ni jari, no jam piao piao jari. Jino ka mau dar. Emas mana siapa ku win lagi. Pasu cacing break ulai dah, sengen sisi pasi break ulai dah. Enak aga sih ada ku piah wenai esoin pre, orang mesuai tenyah sih. Aiy tenyah jang, atu dah tengkaya. Pre ulai dah tengkaya. Panlu tu ada, dekat lengan tenyah ni tengkaya lu tu lah. Ayong aga cedu ulai dah ni, kuda mah ayong aga cedu beri ni menom a tenyah tengkaya pobiok, atu pobiok, pre ubi dah piah tu lah. No, huwa mienai dah ayong aga cedu beri, ayong mana ti tenyah ni tengkaya, auto dua tu lu deh, tenyah ni tengkaya. Ayuh aja itu bilang ye, mereka sedih boleh. Ayuh aja itu bilang ni sedih boleh, sedih jang yoga perih ubi dah pilih, sedih jang pilih yoga perih ubi lagi. Tu bawa bawa. Dah berpisah. Enak, sama patu perih ubi. Ayat sama pengama bawa. Dikeu, jangan kena tu bos sebe. Biar jema li. Ayat jangan kena ubah lupa lagi. Ngah lupa lagi, ngah perih ubi yang lupa kuah. Tua lah. Pada malam siya, dikeu jangan kena curi yang izin pilih. Cepat, curi yang pada kami. Ayuh malin, naga awida jenah ubaran yang ngalau biar. Karena naga ni itu mohon yang siri awida jenah ubaran buem bilai. Ayuh ma palu dah. Ayuh jauhnya di tengah tengkaya, ayuhnya ciri tengah tengkaya palu dah ngalau bilai. Ibi ubaran jenah. Naga mien tuan. Ha, jinu dah ayuh ngam tena. Oh, tengah tengkaya bila ngam siri opjo. Lepas tu tuan. Jinu dekai tengah tengkaya atau dekai boleh karena ma. Elah ujian apa lalu? Ngabre umian lu bawa kuasa, ngalu bilai dah. Tengah tengah ya, apa lalu? Ngadai tiket tu dah. Tuah, beri tengah tengah ya, porong alai ngalu mati dulu no. Mana patu lu lagi dah? Piu mah, ayat tengah tengah ya, piang ayam piang piu lagi dah. Labi ayam piang piu dah, bau piang piu dah. Tengah tengah ya, ayam piang piu dah. Eh, apa lalu dah? Ngada bilai dah. Ayam ngu ngalu bilai. Kaya mai gua. Tengah tengah ya, ye ayam ngu apa lalu dah? Ngalu bilai, dai tiket. Piu lagi piu tu, ha ngam sih tu. Oh, tengah tengah. Eh, jauh dah, dari di, aku ambil mana. Pih itu kan, ni ni tu tu pop ni mana, tu tu jauh dua lah, kau nong. Tuh dia kau nong lauji, jadi tu ni ni dia tu, cuci tengah tengah hari lalu dia, anu tengah tengah tu baru teman hubat na. Jauh ko sudah mau, wena ko sudah mau, sei ko sudah mau tu. Tengah tengah hari dia tu tengah lah, sena tu ale tengah lah, sena tu ale tengah lah, ken tu ale tengah hari. Alung dari sini, tadi soalnya tengkar ya. Ubaran soalnya tengkar ya, macam agung lung tengkar ya. Wajar soalnya tengkar ya, mahu asyur. Tengkar kanan ini agung tenya. Eh, teman juga dah nak korang tenya tengkar ya utenya. Eh, lu hut bapa, naga ni lu cia balas so naga anya malai utenya lu. Beri doa ulai deh. Eh, naga anya lain tenya tengkar ya, ni lain ni.
aku apa nak? Ngapri umian lupa udah. Ngane tuh impai dah. Tengah tengah ya. Tengah tengah ya, podo lah sisi macam. Tengah tengah ya, bola sisi. Ayuh macam itu bilangan. Tengah tengah ya, pom dola sisi. Nau sikit message wena. Tengah tengah ya, macam ni dia. Ti lele cuma. Ayuh tengah tengah sisi la. Sisi pilih nau sikit mac. Mogo siaroi dah tengah la. Emak cina wah. Tengah tengah ya, nau sikit kali. Mac wena. Wajar tu nak ubah nak wena la. Lawi. Nau sikit apa wena dah. Wajar tu nak ubah nak wena. Wajar tu nak ubah nak wena. Bapa tu ngapir tu. Ngapri om yang lupa kuat, papi tu. Nau sekarang mewenala, wajar jenah ubaran wenala. Wajar jenah ubaran wenala, menolak miao tu, ngah miao tu. Ngapri om yang lupa tu, wajar jenah ubaran kiamat miao la. Perisai tu mubal lem tau la, bibi. Erau nau sekarang, ha tengah tengah ya, podo balal di lai dana, wajar jenah ubaran kiamat cahul la. Kian cahul ni bai, dengan ni bai mau bibi. Kian cahul. Perisai tu mubal jadual. Tapi li. Nau kan nyanyi life buat tenia, tadi life buat, tadi life buat dia. Katanya, wibang nado dah, abis siapa pun yang nau saya macam saya, orang orang jauh ni jalan, lima moga ujai dari wena lu mnyai bar. Eh, ada tiu meli, meli tua li kena ni, eh ada yang tu payah tiu. Sangat siapa lu break udah mnyalah, ruau ni, ngai macam ni. Tengah tengah hari lalu ni, nak tadi, whole time mana awam ini ni tadi masih, tadi malai dah. Tu ama ada tadi dah mengadri silu balu dia. Nak tadi mana masih dia, mereka mereka yang thay tadi masih, si tadi dia si mana, si tadi dia tengah hari tengah hari kan, kumpul ada dapat di telo. Emem nak ni li, tadi masih orang ngapsi, ngasur awi tadi nak ubah dah le. Periksa tu muka kelat, tena ubah angkang kumala madil. Ayolah mianah. Ayolah jenah luri usia ini hawa re. Perili ulai, pada, kuku amali ngau deh tena muka, ngau muka tenya tengkaya, ngau suah baka tu ubah angkang tu lah. Ayolah, kalau tenya tengkaya lu, awmi ni le, awmi ni mah ngau pada lu sini, oh ubah angkau pada awi tiangji. Salo kau nak, amali kau lagi dah. Ubaran kau betul lah. Salo kau, sahaja lu yada ane wujudna lu dila. Yada cedup lu wina pore. Kena sengkai si kancip cedup ada ayam cedup lu tengah tengah ya pore. Sare yada yang ni cedup lu wina liri pore lu dila. Mesti dia ujar. Show dia bilai kau. Salo kau lagi dah wina sama. Salo kau lagi dah. Oh, ay zaman nenek dah dili. Salo kau lagi dah. Ngara ubaran ni. Pada hari itu, ayah ubah dan lalu tiada jenah. Tuk dokah desa yang mana nama siunai, ubah dan temuria desa lalu siunai ni. Ayah langsung jodih. Ubah salo kau lagi dah sebab ni ayah mahu beliau beradun. Lalu sama, lalu naukam lara. Ayah senang mau doh, ayah senang mau doh. Ayah lalu dia orang melayar doh dah, awam itu. No, amal di tiada show dia. Ayah lalu bershow bini ni. Ayah itu show lumia, show lumia lalu nunjuk doh mahu pipi. No, ayah leh dri tau, ayah laut yo, nenek leh umah boh dri liya, show di tu leh, ayah laut pe show lu yara, ayah dia pura show lu yara, no, ubaran kah, kamanti ayah laut di pe show lu yame, no, ngapa ino pamanti doa, wahu tenara ngazwa, wida tena ubaran, padoa bi ngalu, kuku ngalu yurai dana, wida tena ubaran padoa, ayah liot ti boh, no, aku alung a. Ayah ngabara aku mati lagi. Wida jenah ubah dengan naga. Wida jenah ubah dengan mempadu sama mati. Beri udah wang ngah udah ikhlas. Tengah tengah kaya jamu. Ayah sejamu beri udah jauh jip itu. Sejam sejuta oh jauh jip itu. Lu nale ya. Alah. Dulu bapa aku jitu dia tu jika tau lagi dah. Sina jika buat taidona taidona sina. Ayi sena dah sih bo, no? Ayi sih jangan dikata jauh dia pida, jauh nama pida. Ayi lau jikata ubru kata ngah kata. Jauh nama ubah juga dah ngah tu bo awi dah na ubah dah ne, kaju lagi dah. Jikata lau di jikata lagi dia tu jauh nama bo tuabi. Ayi lau jauh nama bo kima baju no, ayi lau ubru juga dah ngah lupa yang jauh, nausih kaju lah ngah tu nausih bo mada. Siapa jauh nama dekai bo le? Siapa jauh nama ni ada dekai pida? Jadi mana nausika yang nenek lu mesti benar, wajar dia nak ubah dan pahami orang halu juga. Siapa nausika? Ayah nenek kan?
သူတွေနားလည်အောင်ဒီလိုပဲသင်ရတယ်ဒါနည်းနည်းလေးအခုသေးစိတ်လာမတက်ရက်လိုက်လေရက်လိုက်လို့ရက်ချင်တဲ့စိတ်ကြောင့်စိတ်ကအရင်ဖြစ်ရတယ်ရက်ချက်ရုပ်ဖြစ်တာဒါပေမဲ့စိတ်ကိုမဖမ်းနိုင်ဘူးရက်လိုက်လျှော့သေးပြလိုက်တယ်စိတ်ကိုမဖမ်းနိုင်ဘူးရက်လိုက်ရက်လိုက်တယ်နဲ့လေကိုယ်ကိုယ်ကိုယ်လေးတည်းငါဘလို့ရက်လိုက်တာပါလဲလို့စဉ်းစားကြည့်ရက်ပြီးမှစဉ်းစားဒီခါလေးကျလေရက်လိုက်တာတိတ်ပြန်တယ်ပြောကိုယ်ကိုယ်ကိုယ်ဘလို့ရက်လိုက်မှန်းကိုမသိဘူးရက်ပြောလေဘာမှမစဉ်းစားမှထွက်သွားကြအဲ့တော့ရက်ချင်တဲ့စိတ်ကြောင့်ရက်တဲ့ယုံဖြစ်သွားတာပါလားရင်တော့ရက်တဲ့ဆိုမောဟိုင်းနေဘာမှလုပ်နေတော့ရက်တဲ့ကျတော့ဘလူရက်လဲဆိုငါရက်တယ်ပဲအလုံးထကြဒီယုံနေတဲ့ဘောင်ငါနဲ့သွားသွားယူရတာပေါ့နော်ဘယ်အရာမှဒါထင်ရှားလွယ်အောင်ပြောတာပါဘယ်အရာဆိုပြန်ပြီးတော့နောက်စိတ်လေးနဲ့ပြန်နောက်ကတတိလေးလိုက်စေချင်တယ်လွယ်အောင်ပြောရင်ဆရာဘာဟုတ်သင်နေတာလဲဆိုတော့တချို့ကသဘောအရာရာကိုသွားပြီးတော့ဟိုလိုက်မစင်းစားနဲ့အသေးစိတ်တွေကျွန်တော်ဆိုချင်တာပြီးတိုင်းပြီးတိုင်းကိုနောက်ကစိတ်လေးနဲ့ဆင်ခြင်ပါနောက်ကတတိလေးလိုက်စေချင်တယ်အဲ့အောင်မာသီးကမြင်းမြင်းနဲ့မှတ်ကြားကြားတယ်မှတ်ရက်ရက်တယ်မှတ်အဲသူအဲ့လိုလေးတင်တော့ထိုင်ထိုင်နဲ့မှတ်ရိုက်လိုက်လဲရက်တယ်မှတ်အဲလှမ်းရင်လဲလှမ်းတယ်မှတ်ဆိုတော့အဲ့လောက်အသေးကိုယ်ကလည်းမစိတ်နိုင်ကြဘူးတစ်ချက်တစ်ချက်မင်းရင်ကိုတော်ပြီကျွန်တော်ပြောပြတာအဲ့လောက်စိတ်နိုင်တော့ကောင်းတာပေါ့လေဒါဆရာတော်ကြီးကတတိကိုဦးစားပေးတော့နောက်ကနေတတိကိုကတ်လိုက်ခိုင်းတာအဲ့ဒါဝရိယတင်ခိုင်းတာတဖြည်းဖြည်းတော့ပိုသဘောပေါက်လာမှထင်ပါတယ်ဆရာတော်ကြီးရဲ့ဥပမာလေးပြောရတယ်လူတွေတဲကိုပို impress ဖြစ်အောင်နားပို့လဲတော့အောင်လို့တန်မိုးတွေပို့ထတ်တတ်အောင်လို့ဒီတတိကိုဘလို့သိနေတာလုံးဆိုတာတံမိုးလေးပို့ထက်တက်အောင်ပို့နားလေ။ဝိပဿနာဆိုတာဒီလိုနောက်ကနေလိုက်လိုက်ကြည့်ရတာပါလား။ဒီနောက်ကလိုက်ကြည့်ရစိတ်လေးတခုကိုတီထောင်ရတာပါလားဆိုတော့သိချင်တယ်။သိစေချင်တယ်။အများကြီးကို message ပေးချင်တာမဟုတ်ဘူး။ဆရာရဲ့ဝိပဿနာခက်လိုက်တာတော့အဲ့လိုမသွားစေချင်ဘူး။ဝိပဿနာဆိုတာနောက်ကတတိလေးတခုနဲ့လိုက်ကြည့်တယ်။အဲ့လိုက်ကြည့်တဲ့ဟာလေးကိုကျွန်တော်ကဥပဒဏ်ကတ်မကတ်ပေါ့နော်။ဥပဒဏ်ပါမှာငါဆွဲလဲဥပဒဏ်ပါသွားတာပဲ။နှစ်သက်သွားရင်လည်းဥပဒဏ်ပါတာပဲ။ဟုတ်လား။တင်ထားတယ်။နောက်ကဘလို့ကြည့်ရမယ်လဲဆိုတော့တင်ထားပြီးသား။ဒီဥပဒဏ်လေးကအလွယ်ဆုံးဖြစ်တဲ့အတွက်ဥပဒဏ်လေးကိုလိုက်ကြည့်ခိုင်းတယ်။ကိုဥပဒဏ်မပိုင်လဲငါထတာထတာဥပဒဏ်မပါဘူးပေါ့။ထပြီးထသွားတဲ့အခါကျအဲ့ထားတဲ့ထိုင်တာလေးကိုဆွဲလာ။စိတ်ထဲမှာဆွဲခဲ့လာ။ပြောကျင်တယ်လေးရှိလာ။အမလေးတရားကောင်းလေးပြန်တော့ထမတော်သေးဆရာရှိလာဆရာတရားထိုင်လို့ကောင်းတာ။အဲသူကလာပြီ။အဲဆိုတော့သွားခဲ့ပြီ။ယိုယိုတင်ညာလားဥပဒံကတ်တဲ့တင်ညာလားကိုယ့်ကိုခွဲတင်ညာတော့ရှိတယ်ဒီအချိန်နေအကြိုင်ထိုင်တာပဲအဲ့ကြံတိုင်းနေစိတ်ထဲအကုန်ဆွဲကြံခဲ့လားဒါကိုလို့ခြင်းလားကြံသုံးသက်ဆံမှာ conclusion ဆွဲတမ်းမှာကျွန်တော်ပြောပြထိုင်တဲ့အချိန်ဆရာထိုင်ကိစ္စမျိုး conclusion ပြန်ဆွဲပြီးရင်ကျွန်တော် conclusion ဆွဲဖို့ညံကြီးတယ်ဆို conclusion ဆွဲပြလိုက်တယ်အားလုံး conclusion ဆွဲဖို့မေ့နေမြင်လား conclusion ဆွဲဖို့ ၄ထိုင်ပြီးတဲ့အချိန်လုံးကိုပြန်ပြီးရင်စဉ်းစားငါဘာကြံလဲဆိုစဉ်းစားဘာတွေမမိလဲဘာတွေရခဲ့လဲရိုးရိုးတင်ညာကောင်းတယ်ရိုးရိုးတင်ညာလေးတွေလည်းပေါ်တယ်တချို့ဟာတွေအချိန်တိုင်းအချိန်တိုင်းမှာစိတ်တွေကမသိဘူးလားသိတော့သိတယ်အဲ့ဒါတွေစိတ်ထဲမှာဆွဲခဲ့လားဟာသိတိုင်းမဆွဲဘူးသဘောပေါက်လားသိတိုင်းအဲ့တင်ညာတွေကြံခဲ့လားကြံခဲ့ဘူးအမလေးကိုကောင်းတာလေးကြာကြံခဲ့တယ်အာမဝေဒနာလည်းဖောက်ပြောင်းဒီနေ့ကိုထိုင်လို့မကောင်းအဲ့ကြကြံခဲ့ပြီနေလားဥပဒဏ်နဲ့ကြံတာလားရိုးရိုးတင်ညာနဲ့လားဆိုအဲ့ဒီပုံမှာစတင်ပြီးကျွန်တော်ဝေဖန်စစ်စစ်ပြီအဲနောက်ကိုယ့်အကူစစ်စစ်တာဒီလိုလေးတွေလောက်ရမယ်အားလုံးကတနေ့ကတနေ့ကမမှတ်မိနေညကြပြန်စစ်စစ်ငါဘယ်ဟာတွေဥပဒဏ်နဲ့ကတ်တယ်ဘယ်လိုတွေဘယ်လိုပြောခဲ့တယ်ဘာတွေဘယ်လိုလုပ်ခဲ့တယ်အဘာတွေကြတော့ဥပဒဏ်တော့မကတ်ဘူးကိုယ့်အကူလေးတွေနှလုံးတွေပြန်သွင်းအိမ်မှာမြင်တိုင်းမကတ်ဘူးအိမ်ကကိုယ့်အိမ်သူကမြင်နေကြလေမာဒီရဒီအခန်းကြည့်လိုက်ဟိုအခန်းကြည့်လိုက်စိတ်ထဲဘာတွေကြံလဲဘာမှကိုမကြံခဲ့ဘူးမင်းရင်မတူလားဘယ်နှဘာထားလဲအဲ့တညာမှတ်တာအမကိုခန်းလေးတွေကိုသေးချပြင်စင်အာစတိုးဆန်ဝဲလာတဲ့ပန်းအိုးလေးတွေပဲထားစတော့အမသဘောတွေကြာပြောလေအဲ့အဲ့ရလေးစိတ်ထဲကိုသူကကိုအိမ်လေးကိုပြင်ရတာကိုသူကဘာဖြစ်နေကက်နေဒီပုံမှာရိုးရိုးနဲ့တူသေးလားအဲ့ဥက္ကဋ္ဌပါလေအဲဒီနေ့စဉ်နေမှာလည်းအကုန်လုံးရှိတယ်နော်အဲ့တော့ဥပဒဏ်ကတ်တာလေးမကတ်တာလေးသတိထားမယ်ခမင်းအိုးတွေပဲဖွင့်တော့မယ်ဆိုပြီးတော့ပူရင်လေးသတိလေးထားတယ်လေဒိုင်းကင်လာဘိုင်မောင်အဖုံးလေးလက်လေးနဲ့တူတယ်လက်နည်းစုံနဲ့ဘာရှိလဲသတိရှိရဲ့အဲ့ဒီသတိရှိရနောက်ကသတိရှိမှန်တိအော်ငါသတိလေးဖြစ်နေပါလားဟောနောက်ကသတိလေးနဲ့ကင်တယ်ဗလားငါသတိလေးဖြစ်ပေါ်သွားပါလားတိနောက်ကနေဝိပဿနာဆိုအဲ့နောက်ကအတိလိုက်စေခြင်းလား
Siaku bah message pay ni le, ingat message tu juga pay ni le. Kau tu, ayo dari leti le dah, ayong lego pemian biula, ayong lego demah ayong mau ayong lego pira lego balik, ayong ni nebet alon tiku ni jangan sesuatu bawa pak lali. Nila, temen kau ni le, aku mikir teh dah, apa mah out kute na, aku mikir isi le, ayu. เดี๋ยวอู้บอกนะเดี๋ยวอู้แบบจะพูดในปีตาเอากับมีเกลี่ยสิเลยพงโมเลยที่เดี๋ยวพูดมาละปูเรลุตีละตีเลยปลุตีเลยเนี่ยเสียปูดามีอะไรเนี่ยได้ไอ้พงมาจะมาโยมมาปูนี่ละเอากับมีเกลี่ยมีจีเกลี่ยสิ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดไม่ถูกไอ้เดี๋ยวผมพูดเรื่องไม่ถูกละเนี่ยรู้เนี่ยมีรู้ดีอะไรเนี่ยรู้เนี่ยอายุยูบีตีอะไรแต่มาอายุมาดีอะไรเอ้าน้ำเลยติดชามจิ๋วตีเดี๋ยวอารมณ์ว่าเอากับมีปูไปได้ไอ้ผมมาพูดมาพูนี่เลยเป็นมาดีนี่ละถ้าเป็นเสียดินถ้าได้อภัยนี่ก็มาลุกได้เลยจีก็ลุกมาลุกเลยจีนี่ละกงเข้ามาได้เลยจีงานได้เลยไอ้อะไรตีลูกจีนพูดตัวอะไรไม่ถูกเลยเนี่ยเนี่ย กูอ่านเต็มไปเลยเด็ดธรรมะยุ่งเนาะเสียบอยู่ได้เด็ดเดียวเด็กเล่นเลยอ่ะไอ้เนี่ยธรรมะยุ่งลูกกูไม่ติดกูเชื่อนะที่พ่อปูดามีลุงอ่ะไม่ติดอายุธรรมะยุ่งเนี่ยธรรมะยุ่งมาเด็กแก่บ้างเต็งยาบุระดามีชีวิตแล้วมีปูเรือตีเลยแต่แม่ปูดามเด็กเล่นเนี่ยแต่งจิมาปูดาด้วยนะธรรมะยุ่งมามาปูดาเอ้ยเสียปูดาดูดิเอ้ยเสียไปปูดาเด็กเล่นเนี่ยตัวที่มันเล็บเด็กแก่ปูดา เสียปูดาบลูปูแล้วตัวเล็บปูดาบลูปูแล้วมันตัวยาวมากธรรมะยุ่งมาปูดาเสียปูเรื่อยๆเอ้ยดูเรื่อยเสียปูเนี่ยเป็นมาปูน่ะเอ้ยปูดาปูมีอะไรที่น่าว่าเด็กปูดาจะเล่าปูมาปูปูเอ้ยมันก็ว่ากูดีดีเนี่ยนั่นแหละดีโลลีแบบไม่มีมาเต็นท่าอะไรกูแล้วก็อาชีพมาต้องอาศัยจริงที่วันนี้เธอเลี้ยงมาอาทุดาเราเยอะไปเลยอาทุดา เนี่ยนั่นเนี่ยปูปลาเจเจเนี่ยตมารีเราพิเศษที่เราเล่าหัวมาตมารีเนาะเนี่ยเนี่ยเราปูตัวเบาเปล่าละมาบ้าเทมาเลยอะไรนี่เล่าจีบ้าเนาะอะไรนี่เล่าจีบ้าเอ้ยเราชีเกเรียนเสียที่อ่ะเอ้ยคุณเอาหัวเนี่ยเสียตามยาดิบอยู่เลยเดี๋ยวเชนเนี่ยเราบอกรู้อันนี้เราไม่ตรงตัวเลยตัวเราไม่จริงตัวไอ้ยาเราปีนเลยสิ แต่ที่ไรเลยเชียวแต่มาอย่างมาเชียงไรได้เลยเสียเชียวเสียก็เสียที่จะยุบไปแต่ขนาดไอ้ฝันที่เสร็จตัวละดูว่าตัวนี้เป็นจริงตัวละเออไปรู้เรื่องเดียวแต่ตัว process เสียเชียงไรแต่เนี่ยเสียจังยุบดีเชียตัวละไอ้ลูกนี่น่าเลี้ยงดีก้อนเนี่ยอายุเลี้ยงยังไงเลยต้อมน่าตาวันนี้ตาอะไรวันนี้ตาเนี่ยลุงอายุดูขู่ยังไงเดียวตัวดีเนี่ยลุง ก้อนเนี่ยอายุเนี่ยแหละบอกไอ้ทายอย่างลูกคนเดียวก้อนเนี่ยอายุไอ้ทายอย่างไอ้ว่าจิตวิเลยดอกธรรมะยมอย่างธรรมะยมอันนี้มโนเนี่ยที่ได้บ่เนาะเอามโนตันพัตตาเลยคนเดียวเลยเสียดอกเบี้ยมโนเนี่ยธรรมะยมเนี่ยที่ไรเด้มโนตันพัตตามโนตันพัตตาพิมามโนตันพัตตาพิเศษวิญญาณดอกไอ้ตอมนั้นที่วิญญาณอีพีไอ้วิญญาณที่จังโมตอมนั้นที่เด้เสียจังโมเนี่ยนาฬิกาเนี่ยอยู่จี เฉลี่ยแล้วเอลูรีตีลุมาปริศตมุปะเอลูไดนตีเอ้ามาปริศตมุปะก้อนเนี่ยเอาลูรีพิองเนี่ยสั้นเอลูที่ตีอ่ะเมื่อเฉลี่ยเอ้ยทำไมงาปลาละจ้องจูรีเวทวันยุ่งเนี่ยจ้องจูรีเฉลี่ยเอ้ยอะไรตัวตีมาปริศตมุปะก็น่าเลยละเลริเฉลี่ยเราพยายามเอลูรีอะไรดีจังก้อนนู้นเฉลี่ยเนี่ยน่าจะตีปีนี้เนี่ยก้อนนู้นทุกปีท้าวันเสาร์นี่เนี่ยอะไร ดูดีกูเอลูดีน่าเลยอ๋อพอเที่ยงสวัสดีลูกที่คุณย่าเราบ้านเสียรู้ยี่ที่เราคบอยู่ที่มโนรวันเนี่ยทำไมอยู่ในบ้านลูกไม่ยาวด่าเราเราจะนอนมาเดี๋ยวเสียรู้ยี่เราเยี่ยงเลยแล้วเนาะที่เป็นนี่เดียวเลยเสียรู้ยี่เจ้าหนี้ตัวโจจ่าแต่ไม่เตี้ยเอ็มมาบ้านลูกยาวมาละดูดีเดียวบ้านลูกยาวอุ้ยพัฒนาเยอะบ้านลูกไม่ยาวด่าอุ้ยพัฒนาเยอะบ้านลูกไม่ยาวด่าน่ะทำลูกจะนอนดิสุดต้องปีนะจะนอนเล็ดเท่าจะนอนแต่กรณีสวย
Saya rasa apply ni, bawa jangan orang apply ni pujuk di bawah gua, lupa jalan, siapa jalan, no? Ada
ခုဆိုဓမ္မအယုံဆိုတဲ့သဘောတွေကိုပူနားလည်လာမှာပါဓမ္မအယုံကအတိရခက်တယ်အာယုံရဲ့သဘောကနားမလဲရှင်းပြန်မှနားလည်တယ်ခုနကဒံအုံးလို့အဖုံးလေးပူတယ်ဆိုတာဓမ္မအယုံမှာပူတာလေဟုတ်လားဓမ္မအယုံနေနဲ့အာယုံပြုတ်လိုက်တာဟုတ်ဟုတ်လားဒါပေမဲ့အဲ့အာယုံပြီးတော့တညာလည်းသိရတညာဘောဒါပေမဲ့အဲ့တညာမှာကျွန်တော်ဘာဒီပါပန်နေဥပဒဏ်နေပါပန်နေဥပဒဏ်ပါနေတယ်ဘဒနဲ့မလို့ပူဒါရီလက်တစ်ဖြည်းဖြည်းမြင်လာမှာပါပထမဆုံးဓမ္မယုံကိုသိလို့ရှင်လေနောက်ပိုင်းနေရာဥပဒဏ်နေရာဘလို့ဖြစ်တယ်ဆိုရလဲနားလဲပိုလဲလာလိမ့်မယ်တပိပိုပြုတ်လာပါလိမ့်မယ်เนาะဒီလေးပိုထားလိုက်ပါအဲ့တော့ဟုတ်ပါပြီအဲ့တော့အခုဒီလောက်ဆိုရင်ဓမ္မနေတုံးကလဲဟလာအကြောင်းတိုက်ဆိုင်ရင်ပေါ်တယ်အကြောင်းကိန်းတာနဲ့လုံးဝချုပ်ပြောက်သွားတယ်ဘယ်အရာမှကိုယ်ခန္ဓာထဲမှာအခိုင်အမာတစ်ခုမှအဲ့ဒိဋ္ဌိပြုတ်တယ်ဒါကိုလဲကျွန်တော်မနေ့တုန်းကရုံးလုပ်ငန်းလေးတစ်ခုမှာစနေတင်လို့နေအလုပ်လာရမယ်။ရာရှိကြီးကပြောလိုက်တယ်ကွန်ပျူတာရိုက်တဲ့လူကရိုက်တယ်။ရာရှိကြီးရဲ့အတန်ကအဲ့ကွန်ပျူတာရိုက်တဲ့စလုံးနဲ့တတ္တိတရားကူးသွားခြင်းလဲအရှိသူစကားပြောပြီးအဲ့အတန်ချုပ်ပြောက်သွားတာပဲ။အဲ့မဲ့ကွန်ပျူတာရိုက်တော့လဲအဲ့ကွန်ပျူတာထဲမှာစကားလုံးနဲ့စနေတင်လို့နေအလုပ်လာပါဟုတ်လားပါသွားပြီ။တတ္တိရတော့အဲ့မှာပါသွားပြီ။အလိုပါသွားလေတော့အကြောင်းအကျိုးနေနေပါပါအဲ့ဒါတွေကိုဖိုတိုဒက်စထရယ်လေဆံမျက်နှာတစ်ဖက်ကနေတစ်ဖက်ကိုကူးသွားခြင်းနဲ့လုံးဝမရှိဘူးစက္ကလုံတွေကဘာစက္ကလုံမှာဖိုတိုဒက်စထရယ်ကြီးအစ်စ်ပေါ်တယ်ဆိုတာတကယ်ဖိုတိုဒက်စထရယ်ကြီးနားလည်တယ်ဒီဘက်ကအကြောင်းတရားကင်းလို့လေဟိုဘက်ကဟာကြီးအစ်စ်ကထွက်မလာဘူးဒီဘက်ကဖိုတိုဒက်စထရယ်ဆိုတဲ့ဒီဘက်ကစာရွက်မရှိဘဲနဲ့ဟိုဘက်ကနောက်တဲ့အစ်စ်ကမထွက်ဘူးဒီဘက်ကဟာတွေလေဟိုဘက်ကိုကူးပြောင်းသွားလာတယ်လေဒီဘက်ကစက္ကလုံတွေကလည်းဘာမှပြောင်းမသွားဘူးဟိုဘက်မှာလည်းအစ်စ်တွေပေါ်လာတယ်အကြောင်းကင်းလာဆိုလေမကင်းဘူးကြောင်ကင်းလို့လည်းမရဘူးပေါ်လာတဲ့ဟာကြလည်းအစ်စ်တွေကြီးပဲလေသူရှင်ကနေဟိုဘက်ကိုကူးပြောင်းခြင်းနဲ့ရှိလားရှိဘူးအဲ့လိုနားလေလိမ့်မယ်အဲ့တော့စကလုံးနဲ့လည်းကူးပြောင်းမသွားဘူးဟိုဘက်မှာလည်းဆာရွက်တွေကအများကြီးထွက်လာတယ်ဆာရွက်တွေရဲ့အချင်းကြီးလိုက်ဝေတဲ့အခါကျလည်းအမှသူ့စာစနေတနေ့နေ့ရုံတည့်ရမယ်မနားရဘူးဆိုလေအမှတတ္တိတွေရှိနေလားအသူအဲ့စကလုံးဖတ်ပြီးသူကအမိန်ပေးတယ်ဗျာအဲ့စကလုံးကလာဆိုကွက်လာရတယ်အဲ့စာမှာတတ္တိရှိတယ်မြင်လားလူတွေအဲ့လောက်ထိမစင်စားဘူးဖြစ်နေတတိရဲ့သဘောကိုနားမလည်ဘူးဖြစ်နေပါဇက်ကတာတတိဖြစ်နေအဲ့ဒီစကလုံးတွေမှာဘာရှိလဲတတိတွေရှိရဲ့သူ့ဖက်လိုက်ရင်မလာလို့မရဘူးလားတယ်သူနဲ့သက်ဆိုင်သူတွေအကြောင်းကျွန်တော်အဲ့ဆိုင်ကြီးဖက်နေအမှကျွန်တော်ကြအဲ့တတိရမရှိဘူးဖက်ဘယ်ကုန်းနဲ့ဘာမှမဆိုင်အဲ့ဒီတတိရကတော့အကြောင်းတရားပြည့်စုံတဲ့လူတွေမှာတော့အဲ့တတိဆိုအကျိုးတရားပေါ်သွားတာကျွန်တော်ကြအကြောင်းတရားလည်းမပြည့်စုံဘူးအဲ့ဒီတတိရရှိလားဒါမှမဟုတ်အဲ့ဒီတတိတွေကိုအမြဲရှိတယ်လို့လည်းယူလို့မရဘူးမရှိဘူးလို့လည်းလာပြီ။ဘယ်လားရှိတယ်မရှိဘူးဆိုမှဒီတစ်ခုတည်းတောင်မှရှိတယ်လို့လည်းပြောလို့မရဘူးမရှိဘူးလို့လည်းပြောလို့မရဘူး။အကြောင်းတရားနဲ့တိုက်ဆိုင်တဲ့လူကြလည်းပေါ်သွားပြန်ဘူး။အကြောင်းတရားနဲ့မတိုက်ဆိုင်တဲ့ဟာကြလည်းဘာမှမပေါ်ပြန်ဘူး။ခိုင်နေမြဲတယ်လို့အမြဲရှိနေတယ်လို့ယူလို့ရလား။အဲ့ဒါပဲဒိဋ္ဌိပြုတ်တယ်သူက။အကြောင်းနဲ့အကျိုးနဲ့ပဲသိသွားတာ။နှုတ်မရှိရင်အမြဲရှိနေတယ်လို့ယူတာ။ကျွန်တော်လှူလို့လို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်သူပင်စေနာတွေချုပ်ပြောက်သွားတယ်။ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီမှာကုသိုလ်ကံအနေနဲ့ပါသွားတယ်ဆိုအဲ့ကံကြီးအမြဲပဲလိုက်နေသလိုလိုဖြစ်နေကျွန်တော်တို့မှာ။ဟာအဲ့ကံအကြောင်းကင်းသွားတယ်လုံးဝချုပ်ပြောက်သွားတယ်။ဒါပေမဲ့ तू ကအကြောင်းလည်းပြန်တိုက်ဆိုင်အောင်လေအဲ့ဒီလှုပ်ထားတဲ့ဟာက तू ကတတိယပါသွားတယ်။အကြောင်းလည်းတော့ဖတ်တော့အဲ့ဒါကုသိုလ်တွေအကျိုးထပ်ပြီးတော့ပြောပြန်တယ်။အခုသူဘာပဲလူလူဘာပဲကုသိုလ်ပဲပြည့်ပြည့်။အီကုသိုလ်လုံးလိုက်တဲ့အချိန်မှာဘာပေါ်လာစေနာပေါ်သွားတယ်။အဲ့စေနာလေတခုကိုဆူတောင်းပါဒါလည်းအခုတပြိုတည်းရလို့ပြောလိုက်မယ်စေနာပေါ်သွားရင်လေအဲ့စေနာကိုဆူတောင်းရမယ်ဘယ်ကိုအကျိုးပေးခြင်းလဲနိဗ္ဗာန်ကိုအကျိုးအထောက်ပံ့ပြုပါစေလို့ဒီစေနာလေးကကိုနိဗ္ဗာန်ကိုမညံဖွညာနိဗ္ဗာန်ကိုအထောက်ပံ့ပြုပါစေလို့ပြောနေလေအဲ့စေနာလေးမှာလေ तू ကဘာပါသွားလဲသိလားရှေ့မှာလေ तू ကလမ်းညွန်လေးပါသွားတယ် तू ဘယ်နေရာအကျိုးပေးရမယ်ဆိုတာ तू ကသိတယ်သိတော့လေအဲအဲ့ဒီစေနာတရားလဲအားထုတ်ရောလေတရားလဲအားထုတ်ရောလေအဲ့ဒီစေနာအကျိုးပြရလေနှလုံးသွင်းလိုက်နေတော့ဖတ်ဆိုအဲ့ဒီစေနာရဲ့စွမ်းသတိကြောင့်လေမြင်ကုန်တာဉာဏ်နဲ့ပေါက်ကုန်တာသူများနဲ့မတူဘူးနင်းလားအဲ့ဒီစေနာအဲ့လိုမှမဟုတ်လေလူချမ်းသာနဲ့ချမ်းသာရပါလို့ဆိုလို့လို့ तू အလုပ်တွေပဲလှုပ်လိုက်တဲ့ခါမှလေအမှန်မတင် तू तू မထင်မနေအဲ့ကံဝင်လဲကြိုးအောင်မြင်ကုန်တာဟာလူတွေအဲ့လိုနားမလဲအကျိုးဘလို့ပေးတယ်ဆိုတာမသိဘူးအဲ့ဒီစေနာပေါ်မှာကိုကကျွန်တော်ကပါဟိုလက်နဲ့ဒီစာအုပ်တွေပဲလက်ဖက်တဲ့ဟိုမစ်ဆိုင်ဆိုတော့ဒုံးမြန်နေရှိတယ်အဲ့ထိတ်မှသူကကုတ်ထည့်ရတယ်ဘယ်ကို
Kau bebi cina itu ni, ayah kau teh bi. Teh bi lelai kaidet lupa, kaidet mesan, kaid lupa bilai na. Ayah kau ayuh pi bi biana. Kaid macam ni kau pi dah bi dah bebi macam macam tu kau ni. Ina lek, sena hai lupa, ucha bi atau apa ni. Ayah sena bebi jubi macam tu, hodi kau pi kau ni. Lagane, lupa. Bebi jubi lupa, bebi wenya macam macam tu kau ni. Ina lupa, elu tu faham apa caca le nama le. Belu jubi le nama le. Nala. Ayo, di su grow lagi dana, piah grow lagi dana, jenama li, lejen lu dah, perak piah grow dah, si alik grow jenah, si nak grow je, jauh jauh cedah li, si na pada, ini si na jamu grow je jauh cedah, nampak ni tebi lai, di pulai deh si na jamu, main jamu jangan naib bangun, dibuang mahve, dibuang mahve, lembian saudari bah tebi, ku alagaya lah, bah suruh, dibri thay deh, jauh bah alagaya dah, jidi abah jauh dah, ama balu dibri thay dah, dibri pisah yo. Tadi teh bilai, nora diberi tadi bah. Diwa mah belimian tu lah, lucinnya sura diberi teh lagi. Sana diberi, amali alam apa ni? Ama allah matau piaga. Nasi lebih sih agung hodo lah. Sana diberi, diberi bersih teh bilai. Piaga keluar teh mah, petah mah bani lah, lama. Petah, ini ada itu jahat. Bukan kami semua piaga ciri dulu bilai. Piaga ayam tak cium juga kau na. Anoli. Ayo ayo nyok, kau esinari, taman esinan yang betul rau. Ah, kerajaan lu jenis ini popi melala. Anak mana pisio? Yang semua biaya di ayo mana, si ayo nyok jadi tu bilam lah. Ah, kerajaan lu jenis ini kerajaan esinan yang agam. Ayo cemali, diberi pisio deh. Ayo esinari perlu coba jina. Nih banyak malu dah, coba sudah orang biar agam ni hari dia atuh leh dengan cajen buat apa? Oh, di lu ngani, lu lu ni dia wajib nama wibat na permainnya ni mesti. Ama kerajaan sudah orang kerajaan lagi dah, sudah orang dah berapa? Mama, nak nyam lagi. Nyam ni mesti ujian. Nyam sini ni nai. Oh ya. Kau belu coba malam tu, bahal lagi yang malam tu. Diberi belu, diberi pisau petang wen doa malam tu. Ayuh aja tu belu, arah mana pisau je malam tu. Ah, wah ayuh aja tu belu. Kau sejauh mana jodoh ni, cawang jodoh ni, nada ni, pada doa malam tu. Ngalai macam aku. Ah, di piang roda le, jilo jilo ngalai aku nai biri me. Wibat na tu, dah thay mama keluar dengan aku nai. Nak nyam ni kong lain ni dah dia. Ini lah. Wibadna itu dah biasa lagi biola ini lah. Wibadna saja, bahalai siapa belum nak lontoh ini lah. Siapa dia thay ni masa lu fomat sehure. Amali dulu amat siapa yang fiat ini siapa yang thay ni awam ini lah. Beri mama thay pada. Ayi lalai dan aku nak lontoh ini dah. Nak lontoh ini kan wibadna apa dah. Nak lontoh risi lagi dan nak lontoh ini wibadna aku thay ni lah. Mada. Ubu malai biola ini. Jigu dah dah dulu. Ama ama pernah itu jire doncalai, jigu ngapai jigu dah dulu. Ama pernah jire doncalai, jire yang dah itu apa sih ni? Pauvida lebih sih tuan. Pauvida lebih blue pole yang biji, jilu lihat lu dah. Makuda dah kau doncalai, macam jilu lihat lu lah yang pole no. Makuda dah kau doncalai, pole lah. Lu dah itu malu pula. Lu lebih jilu lihat tuan. Ella, ke Ella jawab dia dah mau. Jigu dah dulu lele jire, mama malu pula. Ella pole ni dah beli. Ama tetap dah dalih ni, pole ni dah. Makuda ni kau, main jiran tu yang pula tu, tuan cahji bala, pola, ah, tapi ayah belum pun ni dah. Nenek senja jira, ke ayah lu belum tempe mle, ke belum tempe, ke, jigu dah ni lu, pece tuan cahji lali, tu mah caw sahaja sih lah, macam itu jiran jauh jauh tu lu lagi ni, dalih pola, ni lah, wibat dana atau kuda le, pengen ni ni ada boleh, pece ni tu kuup sila, pasu nolong aku mida. Setiap belut di leda, urut sanji awam ini adalah tuan wali siap jawab leda. Jika ada bego, jira doncalai, betul mana mana pun, tiang pola lah, ini sedap, pula pula, mampu tu jenis mana? Jika mungkin ada lulus, tuan calai dan saya segera bapak itu, pula lulus tuan luda, dah luda, jom lulus, mana? Eh dah, siapa yang nak ubah gua leda? Kau aku senarai siap jawab dulu kerja kisah ni, ini ni dia, belum siap lagi. Eh, tambah awak ni mahu esir dia. Eh, ayuh sim jawab tu penel lom ni. Si ayuh pora liat jilul lo blue pora tu. Kek jip pora ni liu biji la. Min lom dah lo blue pora ni hangen. Eh, pora ni ngah jawab jadi mangah jip gudap alu pora ni. Kek jawab jadi la. Oh, luri tiang ni ada luar eh teni dah. Dah jauh lo kuji ni le. Ayuh jawab alu lo. Min alu lo temi aku min jauh tuan jama. Min mata lo lo. Luri le. Cina sayi dia mah pade dah la. Aku kekak belum sih ni dah. Mee, kaya mee, mee bahadu mee lalu jin mee mula hubai jauh dora be. Tapi pan mee siri lalu hubai jauh. Pan mee siri lalu pasir kono.
Jadi orang luar itu nak apa dia lama, kain lalu kain, yugu kain, lalu kain, kain lalu sen, cial lalu low, cial kamp sen aja nampai orang ni luar lalu tiang biru. Jadi orang mah air lalu luar lah, no, nampai orang ni cial lalu kain, cial lalu sen, ni lah. Elu lalu tiang ni ya, tiang ni dah. Di lalu lalu biar jiwa pabu aja, dia nampai pernah ibu, kalah. Dia nampai luar tiang lah, dia yugu tiang tu ada. Elu lalu tiang lalu dah biar. Lelih saya biar hubai, jadi kau kena hubai ni dibeli balu aku, kau ada di luar sana, no, no, hello lidi, tuan wali kau biar biar ada di luar mami dah, ala, tu mian lu dah ni, wen itu lu wen ni itu dah ini ni, ya macam tim ni, tu mian lu dah ni, pora itu, jadi kau dah luar, apa tuan cakap, macam pora itu, tuan cakap jiwala, huh, hello mian, bu tu mian lu dah ni, pora lu malu ni, tu mian dia, siaroh dia hubuan dia, jadi kau tenang cuma mida, tiba tu TV dia tu tenang lu biar orang. Kalau bilu biola mau luri nale, atau apa om biola, mana? Ayo, di wibad nasa, tapi biro atau apa, pakai dama. Ayo, tak cukup sila itu, naga sega, mana ready pun, teri atau tanda mau, sedih sih tuan, sih teri pun. Jira jaku bidah, tak cukup mianai dah, teri sila dah, teri bidah, pe bidah, niola sai bidah, sih tuan, dah bah, na. Uba malai deh, bukan? Dah, apa? Hobi aku cengian tu mian lego. Mereka itu ada mah, tiga uria lagi, dua orang jam apa? Kena mautat atau jenjo mah.